Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk Bisiklet Turu'nu kapsamında Atatürk ve Bisiklet webineri için bir araya geldik. Öğretim görevlisi Feridun Ekmekçi hocamız ve öğretim görevlisi Adnan Çankır hocamız bizlerle bilgilerini paylaşacaklar bu doğrultuda. Feridun hocam hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz? Evet Feridun hocam şimdi sizi görebiliyorum. Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bu arada belki biz de birazcık Enver Çelikko Derneği'nden de bahsedebiliriz. Hani hem bu etkinlikle çok bağlantılı olduğu için. Enver Çelikko Derneği Enerji Verimliliği ve Çevre Koruma Derneği Muğla merkezli 2007 yılında kurulmuş ve uzun süredir de Feridun hocam siz orada görev yapıyorsunuz sanırım. Biraz Evet, ondan bahsetmek ister misiniz bize başlarken? herkese merhaba. Feridun Ekmekçi benim adım. Muğla Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Aynı zamanda da Enver Çelikko Dernek Başkanlığı'nı yürütüyoruz. 2007 yılında kurulduk biz. Çevre dostu bisikletli ulaşım. Uzun yol bisiklet turcularından bir grup arkadaşla beraber hem dedik mesleğimizle ilgili enerji verimliliğini ulaşımda kullanalım hem de çevre dostu ulaşımı, çevre dostu bisikleti turizmi yaygınlaştırma üzere bir çalışmalar yapalım, çalışmalar yürütelim diye kurulmuş bir dernek. Ben dernek başkanıyım. Adnan Hocam dernek başkan yardımcısı. Biz hem ulusal Eurovelo koordinatörlüğünü yürütüyoruz. Uzun yol bisiklet turcusuyuz. Uzun yoldan kastımız Muğla'dan Brüksel'e pedal çevirdik. Kopenhag'dan Viyana'ya yaklaşık 150 bin kilometreyi geçkin 40 senelik bir mazimiz var. Aynı zamanda da belediyelerle bisikletli ulaşımı gezdirmek, bisiklet ulaşımı yaygınlaştırmak, gezi rotalarının uluslararası arenada yer bulması ve ulaşım modeli olarak da bu çalışmaların yoğunlaşması için bir çalışma yürütüyoruz. Atatürk Bisiklet Turu da bunlardan birisi aslında. Buna da giriş yapalım derseniz hemen başlayabiliriz. Tabii ki hocam. Yani Adnan hocam katılabildiler mi? Adnan Hocam katılacaktı. Ben hemen ona da linki göndereyim. Az önce gönderdim linki. Evet geldim hocam, ben de geldim. Harika, tamam. Samsung sizmişsiniz hocam. Merhaba Evet, Adnan hocam, hoş geldiniz. hoş O bulduk. zaman biz İsim değiştirmeyiz. Buyurun. merhabalar. Feridun Ekmekçi hocamızın tanıtımıyla başlamıştık. Siz de birkaç kelime söylemek ister misiniz? Ondan sonra sunumumuza başlayabiliriz. Tamam. Ee, Hocam da bahsetti. Enerji Verimliliği ve Çevre Koruma Derneği'nde başkan yardımcılığını yürütüyorum. 2013'te derneğe resmen üye oldum. Öncesinde de faaliyetlere katılıyordum ama e, derneğimizin çalışma odağı olarak iki konu var. Bisikletli turizm, daha doğrusu sürdürülebilir turizm başlığı altında bisiklet turizmi. Bir de sürdürülebilir ulaşım başlığı altında gene bisikletli ulaşım. Bu iki konuya yoğunlaşıyoruz. E, Ben de Yabancı Diller Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Bir yandan da bu işlere biraz işte gönül verdiğimizdendir. Buraya biraz kanalize olduk, odaklandık. Güzel çalışmalar da oldu. Bugün toplanmamıza vesile olan Atatürk Bisiklet Turu güzel bir çalışmaydı. Biz daha çok böyle Feridun Hocam'ın da gayretleriyle proje odaklı bir derneğiz. Avrupa Birliği projeleri olsun, yerel destekler olsun. Yaptığımız çalışmaların hem de kayıtta geçmesi bakımından güzel oluyor. Bir de hocam bahsetmiş miydi bilmiyorum ama biz şimdi Hareket Zamanı diye bir kampanya var. Fiziksel aktiviteyi teşvik eden bir kampanyadır bu. Ee, Uluslararası Spor ve Kültür Birliği tarafından koordine ediliyor. Dünya çapında bir organizasyondur. Bunun da ulusal koordinatörlüğünü yürütüyoruz ülke çapında. Yılın çeşitli dönemlerinde çeşitli etkinlikler var. Hareket haftası gibi, asansör kullanmama gibi, okul sporları gibi etkinlikler var. Bisikletin dışında, tabii bunun içine de bisikleti soktuk. Hocamın bahsettiği Muğla'dan Brüksel'e bisiklet turunu bu Navi Mu kampanyası e, kapsamında yapmıştık. Güzel de geri dönüşler almıştık. Fazla sözü uzatmayayım. Bu kadar yeter diyelim. Bizde çok laf çok ama sırası gelince konuşmaya çalışırım. Teşekkürler. Teşekkür ederiz hocam. O zaman sunumumuza başlayabiliriz Feridun hocam. Ekran paylaşmak istiyor musunuz? Ekran paylaşacak mısınız? Ekran paylaşmak isterim.
Tamam. Sanırım yetkiniz var şu anda hocam. Deneyebilir Tamam. misiniz? Ben sözü size bırakıyorum. Evet. Şimdi değerli katılımcılar, ekran paylaşmadan önce herkese katılımlar için hoş geldiniz. Teşekkürler hepinize. Atatürk ve bisiklet konusunu biz 2 yıldır Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nın arşivlerini tarayarak e, bir not haline dönüştürdük. Burada sunum sırasında bu aşamaya nasıl geldik? Neden bu turu yaptık? İkincisi turun tamamını yapan Hasan ve Filiz uzun yol bisikletçi arkadaşlarımız, dernek üyeleri. Onlar katıldılar. Onların yol üzerindeki deneyimlerini alacağız. 1300 kilometrenin tamamını onlar yaptı. Biz 300 kilometresini yapabildik üniversite görevimizden dolayı. Kırşehir'den geri döndük. Ve bunun uluslararası görünürlük bakımından neden önemli olduğunu vurgulayacağız. Ben lafı uzatmadan e, Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk bisiklet turunu yapmamızın nedeni aslında ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk sene 1928 ülke savaştan çıkmış. Savaştan çıktıktan sonra Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'na şunu söylüyor. Gençlere bisikleti sevdirin. Siz Anadolu'da bisikletle ilgili şehirlere, güzergahlardaki ilgili şehirlere giderek Anadolu'da bisikleti sevdirin diye bir talimat veriyor 1927. Tabii ülke savaştan çıkmış, şimdiki gibi yol, iz, köprü, bisiklet alacak maddi güçler yok. Bir sürü şeyler yapılması gerekiyor ülkenin savaş mağduriyetini azaltmak, kalkınmaya yeni şeyler yapmak için ama burada bu kararın verilmesi, bisiklet sporunun da gençlere sevdirilmesiyle ilgili konu aslında önem arz ediyor. Ve bu amaçla, deneme amacıyla ilk tur 1928 senesinde yapılmış. Ekrandaki görüntüler Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nın arşivlerinden alınmış. 1928'e ait güzergah. Burada Ankara'dan başlayan tur Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri, Sivas, Tokat, Amasya, Merzifon, Çorum, Yozgat, Çankırı, Ankara olarak 1300 kilometre planlanmış ve Cumhurbaşkanı Muhafız Alayı bisikletçilerinden subay, az subaylarından oluşan o zamanki farklı isimler de olabilir askerlerin. Onlarla beraber bir başlangıç yapılmış. Elbette zor şartlarda hem iklim hem de yokluk hem de biraz daha Anadolu'nun taşra bölümünde yapılan bu bisiklet turu başarıyla sonuçlanmış. Bu başarıyla sonuçlanması sonrasında 1929 senesinde diğer güzergah önce Ankara'nın sağ tarafına doğru sonra sol tarafına doğru gelecek şekilde biraz aşağı inecek şekilde yapılmış. Bu başarılı sonuçlar gençlerin ilgi göstermesi, askerlerin bununla ilgili çalışmalardan memnuniyet duyması. Ondan sonra ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk demiş ki Edirne'den Kars'a pedal çevirir misiniz diye. Ve bisiklet takımı Edirne'den Kars'a pedal çevirmeye başlamışlar. Önce Ankara, Edirne arası, daha sonra Ankara'dan Kars, Sarıkamış'a kadar giden bir hikaye. Bu Cumhurbaşkanı Muhafız Alayı'nın notlarına bize o dönemin bisiklet takımının başındaki paşanın kızı, paşanın adı Danış Karabelen Paşa, Kıbrıs Harekatı'nda falan önemli görevlerde yer almış. Kore'de görev almış bir gazi, büyük işlere imza atmış Danış Karabelen Paşa. Onun kızı bu çalışmalarda bize arşivini açtı. Tabii bu 4-5 senelik bir konu ve biz bunu Cumhuriyetimizin 100. yılında yapılmasına, başlamasına yakıştırdık ve bu dönemde yapalım istedik. Tabii biliyorsunuz deprem dolayısıyla, seçim dolayısıyla herkesin durduğu gibi bizler de durduk. Bu eski fotoğrafları, dönemin o fotoğraflarını, giysilerin, işte bisikletlerin biraz daha o döneme uygun malzemelerle yapılması şimdi kadar kolay değil. 1300 kilometrelik başlayan tur, daha sonra 1800 ve diğer Edirne Kars tarafında toplam 8500-9000 kilometreye yakın bir tur. Ama biz bunun planlamasını ilk tur kısmını da
buradaki haritaya uygun olarak yeni güzergah çizdik. Bir kalp şeklindedir aslında. E, Bu bir yarış değildi. Bu bir hatıra turuydu. Gençlere biz de bunu anlatalım istedik. Birkaç yerde anlattık bunları. Cumhuriyetimizin 100. yılında bunu 2023'te yapalım istedik. 1928'den 2023'e şeklinde bunu yapalım istedik. Anadolu'da bisikleti sevdirin kısmıyla aslında bizim ülkemizin, gençlerin, insanlarımızın, vatandaşlarımızın kodlarında bisikletli ulaşım ve bu bisikletle ilgili çalışmalar var. Biliyorsunuz artık şehirler araçlar tarafından işgal edildiği dönemde bisiklet ulaşım oldukça önemli. İnsanların günlük fiziksel aktiviteye önem vermesi gerekiyor. Güzel bir farkındalık yaratılmaya çalışıldı. Ankara'dan çıkışımızı Keçiören Belediyesi'nde yaptık. Bu turu da TÜBİDEF, Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu desteğiyle Ankara'daki çalışmalarda bize oldukça destek oldular. Ve resmi yazışmalarda da tüm il ve sivil toplum müdürlüklerine 11 şehirdeki bir tanesi ilçe, 11 ildeki şehirler yazdık. Oradan hem emniyet güçlerimizden hem jandarmadan güvenlikle ilgili destek istediğimiz yerler oldu. Bazen küçük bir çekirdek takımla devam ettiğimiz için bunları şehirlere girerken hem bir farkındalık olsun diye hem de projenin görünürlüğü artsın diye emniyet ve jandarmadan da bir destek gördüğümüzü de belirtmek istiyorum. TÜBİDEF, Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu da Ankara'daki organizasyonumuzu yaptı. Sağ olsun Keçiören Belediyesi, belediye yetkilileri hem Özcan Atamert hanımefendiye hem de bizleri açılışta ve kapanışta misafir ettiler. Tabii konu Atatürk olunca biz bu çalışmaya, bu açılışın olduğu törene Anıtkabir'den başladık. Anıtkabir fotoğraflarını hemen açmaya çalışacağım. Bu turun başlangıcını Anıtkabir'den yaptık. Anıtkabir'de yaklaşık 50 kişilik bir bisikletçi ekiple beraber tabii o dönemin yakın zamanındaki üst düzey komutanlarla beraber Atatürk bisiklet turu ile ilgili Anıtkabir'de bir çelenk koyma töreni yaptık. Ülkemizi Hocam, koruyoruz Mustafa Kemal Atatürk'e özür ve diliyorum hocam, bölüyorum ama fotoğrafı büyüttüyseniz biz büyümüş fotoğrafı göremedik. Tam ekran, yani tüm ekranınızı paylaşırsanız onları görebileceğiz sanırım. şimdi görünüyor mu? Evet, şimdi görünüyor. Harika. Teşekkür ederim. Ankara'da biz bir çelenk koyma töreniyle başladık tura. Adnan Hocam'la ben bu turun Kırşehir kısmını yapmış olduk. 300 kilometre kadar bir turunu yapmış olduk. Burada Özcan Hanım, şuradaki hanımefendi, kendisi Atatürk'ü 7-8 kez görmüş bir hanımefendi. Turuncu elbiseli olanlar Türk Spor Gücü Komutanlığı'nın subay, astsubay ve yöneticilerinden oluşan bisikletçiler. Aslında tamamen bir bisiklet branşı olmasa bile askeriyenin de bu konularda desteği var. Bu çalışmada bizlere de destek verdiler. Özellikle Özcan Hanım ve o döneme yakın kişiler, askeri personel olarak üst düzey generaller de bu açılışta bizlere destek oldular. Tabii ki deftere de bu anıları yazı olarak bırakmış olduk. Bunlar da bize güzel bir hatıra olarak kaldı aslında. Farkındalığın artması için, bu farkındalığın artması için bu etkinliğimizi şuradan hemen göstereyim. Bu etkinliğimizi Avrupa Komisyonu sayfasında biliyorsunuz European Mobility Week 16-22 Eylül'de yapılıyor. Avrupa Komisyonu tarafından aktif mobilitenin desteklenmesi için, spor organizasyonlarının desteklenmesi için Avrupa Komisyonu sayfasındaki European Mobility Week'e de Atatürk Cycling Tour olarak da bu turumuzu
ekledik uluslararası görünürlük anlamında. Bunun da önemi Türkiye'deki 42 etkinlik arasında, belediyeler dışındaki etkinlikler arasında yer almasını sağladık. Diğer taraftan bizim için diğer önemli kısmı da bu tur kapsamında Sport Without Waste, atık yönetiminin öneminin vurgulanması, Sport Without Waste, Cycling Without Waste konseptinin uygulanması olarak söyleyebiliriz. Dediğim gibi 1928'deki rotanın aynısı yapıldı. Yollar her ne kadar daha rahat olsa bile o dönemin fazla asfalt olmadan, bazı köprüler olmadan yapılan rotaya göre arkadaşlarımız asfalt yollardan e, turlarını tamamlamış oldular. Ankara, Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri, Sivas, Tokat, Amasya, Mersin, Çorum, Yozgat, Çankırı, Ankara şeklinde 24 gün planladık ama biraz daha erken bitirildi. O döneme göre 5-6 günde erken bitirmiş olduk. Takım kaptanlığını yine bu toplantıdaki Hasan Bey yapmış oldu. Hasan Turakine eşiyle beraber turun tamamını bitirmiş oldular. Yeni dönemde de biz arşivde yer alan 1929 rotasını yapacağız. 1929 rotasında da yine Ankara'dan başlayan Eskişehir, Afyon, Konya, Niğde tarafında birkaç tane şehir kesişiyor. Bu yeri tekrar yapmış olacağız. Yeni döneme bunu da biraz daha planlı olarak 1929 yılındaki rotayı da yine Atatürk Bisiklet Turu 2 şeklinde yapacağız. 4 versiyonu var. Edirne tarafı, Kars tarafı var. Bu şekilde bir giriş yapmış olalım. Ben paylaşımı durdurayım. Bizim için keyifliydi Kırşehir'e kadar olması. Benim ilk görev yerim de 1988'de Kırşehir olduğundan biz oraya kadar en azından sürüşümüzü yaptık. Daha sonra bisikletleriyle ve eşyalarıyla Hasan ve Filiz onlar devam ettiler. Ben Hasan ve Filiz'e bırakmak istiyorum. Sonrasında kendi fotoğrafları var. Onları da göstererek bazı fotoğraflar seçtiler. Hasan sen ekran paylaşabiliyorsan sizden devamını alalım. Merhabalar. Merhaba hocam. Ekran paylaşmayı pek becerebilir miyim bilmiyorum. Zoom pek kullanmadık. Evet, sizi bulanık görüyoruz. Oradan anladım. Şeyi En Merhaba. altta ortada yeşil bir tuş olacak ekranı paylaş diye. Tamam, Bilmiyorum aynı gördüm. şekilde görülebiliyor ama. Tamam, harika. Tamam, oradan paylaşırız. Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hasan Bey sağ olsun tüm turu yaptılar. Emekli kendisi. Dalaman'a yerleştiler. Hem de derneğimiz üyesi. Kendisi Maliye Bakanlığı'ndan emekli muhasebeci. Eşiyle beraber sonuna kadar yaptılar. Bizim turlarımızda eşyamızı biz kendimiz taşırız. Herhangi bir araç takip etmez bizi. Yani emniyet güçlerinin dışında normalde yollarda biraz da o maceraları dinleyelim. İlk 4 gün 5 gün beraberdik. Kırıkkale Bisiklet Derneği ile beraber. Ama hepsini Hasan'dan dinleyelim, takım kaptanından. Ay, çok keyifli. Merhabalar. Öncelikle benim ismim Hasan. Emekli bir memurum. Eşim ev hanımı. Merhabalar. Hocam hep Hasan Bey konuşmasın yani. Eşi de konuşsun. Kesinlikle, kesinlikle. Sanırım Biz zaten paslaşarak anlatacaklar gibi hissettim ben zaten. Evet, evet. Evet. Biz zaten uzun turcuyuz. Aynı zamanda Enver Çeliko Derneği'nin üyesiyiz. Gönüllü eğitimlere de katılıyoruz. Yakında bu eğitimlerimiz de var. Onlara da gitmeyi. Bunu biz görev olarak değil, bunu bir sosyal paylaşım olarak yapmayı seviyoruz. Bu tura biz çok heyecanla katıldık. İç Anadolu'da pek bisiklet turu yapmamıştık. Daha önce işte Ege'de olsun, Akdeniz'de olsun veya hocamla birlikte bazı yurt dışı projelerinde beraber pedal çevirmiştik ama bu özel bir turdu. Ankara'dan Kırşehir'e kadar hocamlar beraber sürdük. Ama okulların açılması neticesinde hocamlar geri dönünce biz Filiz Hanım'la birlikte devam ettik. Bu turdan en çok bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi 1928 gibi bir tarihte o dönemde Atatürk'ün
Gidin Anadolu'da insanlara bisikleti sevdirin şeyiydi. O çok önemliydi çünkü sene 2023 bazı yerlerde, bazı illerde e, hala o gerek özentili, gerek işte abes elbiselerin biraz herhalde parlaklığından veya işte o toplumun biraz dışından olmaktan kaynaklanan çeşitli böyle rahatsız edici bakışlar da oldu. Ama bu önemli değil. Biz özellikle her vardığımız yerde gidip otelde konaklamak yerine hemen bisikletlerimizi bırakıp işte eşimle beraber özellikle bisiklet elbiseleriyle şehir içerisinde turlar yaptık. Gençlerle konuştuk. Selfie çekilmek yerine onlarla beraber hadi gençler bizi bir çekin falan diyeyim. Onlarla abi ne yapıyorsunuz, nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz falan. Biraz daha haşır neşir olduk. Ve gerçekten şu bir gerçek gördüğümüzde Atatürk'ün o dönemdeki ileri vizyonuna bir kez daha insan şahit oluyor. Bir kez daha işte bu bizleri etkiliyor. Genel olarak Kayseri çok yoğun bir ilgi gösterdi bize. İl olarak yoğun bir ilgi gösterdiler. Onun dışında da Çankırı çok özeldi bizim için. Çankırı, bilmiyorum içinizde giden var mıdır? Çankırı'ya gidiş geliş biraz sıkıntılıdır. Yalnızca Çankırı'ya gitmek için Çankırı'ya gidersiniz. Yani herhangi bir Evet, araç evet. oradan geçemezsiniz. Tokat da öyledir aslında. Evet, Tokat'ta da ben görev yapmıştım. Orası da yani sadece oraya gidiyorsanız gidilen bir yer aslında. aynen öyle. Ama Çankırı çok özeldi. Yani tuz mağaralarıyla, Evet. inanılmaz fosil müzesiyle falan çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Bisikletçi arkadaşlar da sağ olsun orada bir polis arkadaşımız Bisiklet Derneği'nin de başkanıymış herhalde. Onlarla Hasan beraber Bey, Hasan Bey buyurun. çok özür dilerim. Kameraya eğer eşit mesafede durabilirseniz ikinizin de sanırım yüzü şey olacak, net gözükecek gibi. Filiz Hanım net gözüküyor ama şimdi galiba oldu. Zaten onun Kusura ışıltısı beni bakmayın. tutuyor hocam. Tamam. E, Bu turda şöyle diyelim biz sabah çok erken saatlerde kalkıp akşam çok karanlığa varmadan varacağımız yere artık o günkü neresiyse parkurumuzun sonuna varmaya çalışıyorduk. Ana yolda giderken çok aslında bir şeyle muhatap olmuyorsunuz. Daha çok bisiklet sürüyorsunuz ama köylerden geçerken işte bir çobanla selamlaşırken, yolda insanlarla tanıştığınızda veya yurt dışından gelen bisikletçilerle yollarda karşılaştığımızda çok nasıl söyleyeyim rahatlatıcı bir ortam oluyordu. Hürmet gösteriyorlar sağ olsunlar. İşte oradan geçerken birisi salatalık uzatıyor, birisi domates uzatıyor. Ya buyurun gelin yemek yiyelim oluyor. İşte bir çay ikram edenler oluyor. Bu da Anadolu'da aslında bisiklete karşı büyük bir sevgi veya büyük bir ilgi olduğunu da gösteriyor. Her gittiğimiz yerde bisikletli gençler var. Tabii biz bunların birçoğunu kendimiz gibi kasklı, eldivenli olsunlar istiyoruz ama insanlar sabah kalkıp işine gidiyor. İşte bayan saçının bozulmasını istemiyor. Gençler biraz süsüne püsüne düşkün oluyor ama sonuçta bir bisiklete karşı ilgi var. Anadolu bu konuda çok uygun bir yer. Yani Avrupa'da da bisiklet kullananlar vardır. Hocam benden çok daha iyi bilir. Ama Anadolu gerek sahip çıkmasıyla gerek işte o mütevaziliğiyle bisiklet için gerçekten bir cennet. Biz İç Anadolu'da dediğim gibi daha önce hiç bisiklet kullanmamıştık. Ama şimdiki yeni turlarımızda artık biraz daha İç Anadolu'ya doğru yeni turlar yapmak istiyoruz. Benden Yollar bu çok. kadar. Sen Yani bu turun bize verdiği en güzel şey maneviyatıydı. Bu bana ayrı bir duygu. Yani Atatürk'ümüzün böyle bir şeyi başlatmış olması ve ben eşimle birlikte bir de bunu tekrar eden bize nasip olması bu bize ayrı bir gurur veriyor. En çok o beni etkiledi. Grup tabii daha kalabalık olsaydık 2 kişi değil de ne bileyim bunu bir Kırşehir'e kadar olan bölüm hocamlarla beraber daha bir destekleşerek güzeldi. Sonra ikimiz yalnız kalınca
biraz bir bocalama oldu yollarda ister istemez yola alışana Özellikle kadar. evet Şarkışla Sivas Evet. arasında kangallarla bayağı bir boğuştuk. Yani Evet, tam onu söyleyecektim. Sivas çünkü oldukça zaten koşulları Aynen. zor bir il. Sizin için yol koşulları nasıldı diye soracaktım. Siz de inmiş oldunuz. Şöyle ki Yol çok hiçbir güzeldi. sorun yaşamadık. yaşamadık. Yani psikolojik olarak bir tabii ileride Hı hı. köpeklerin olması, bazen ana yolun hemen kenarında büyük ve zincirsiz köpeklerin olması ister istemez biraz korku yaratıyor. Ama yani hiçbir olumsuz olayla karşılaşmadık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu arada şöyle söyleyeyim. Ege'de veya Marmara'da kullandığımız otoyollardansa İç Anadolu'daki yollar çok daha zengin, çok güzel. daha temiz, çok daha güzel. Hani yollarla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Peki bir de trafiği sormak istiyorum size. Yani Muğla'da bisikletliye, motosikletliye daha alışık bir il. Daha yaklaşımları daha saygılı oluyor. Trafik açısından İç Anadolu'da yaklaşım nasıldı sürücülerin? Çok daha saygılılardı. Çok daha saygılılardı. Mesela Ege'de bisiklet kullanırken veya Antalya'ya kadar Muğla, biz Dalaman'dayız. Yani Muğla merkezde değil, Dalaman'da ikamet ediyoruz. Dalaman'dan biz Antalya'ya olsun, işte kızım Balıkesir, Burhaniye'de oturuyor, oraya olsun. Biz genellikle bisikletle seyahat ediyoruz. O bölgelerde, Kuşadası'nda falan trafikte çok sorunlar yaşadık. Ama İç Anadolu'da en küçük bir sorun yaşamıyorsunuz. Çok saygılılar, hürmetkarlar, geçen tırlar olsun, araçlar olsun el sallıyorlar. Hani herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sorun olarak tek şu var. Mesela Şarkışla Sivas arası işte 80-90 kilometrelik bir mesafe. Eğer Şarkışla'dan çıktığınızda Sivas'a kadar suyunuz yoksa yolda susuz kalırsınız. Yani işte Benzinlik yok. biraz daha gelişim gerekiyor. Yani o bölgede ama bu araçla da gitseniz aynı şeyi yaşarsınız. Motorla da gitseniz aynı şeyi yaşarsınız. O yüzden oralarda bir su stoğumuz bol gittik. Ama dediğim gibi herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadık. Evet. Yollar rahattı yani. Ben bir soruyu da Atatürk bisiklet turu olması ile ilgili sormak istiyorum. Arada hani sizin anlatacaklarınızı atlıyorsam lütfen Yok beni estağfurullah uyarın. buyurun. Hani bu işin böyle Atatürk ve Cumhuriyet'in 100. yılı adına yapılıyor olması ile ilgili bir dönüt aldınız mı insanlardan? Yani onu nasıl karşıladılar? Şöyle İç Anadolu zaten bilirsiniz biraz daha nasıl diyeyim tutucudur. Evet. Atatürk ismine karşı inanılmaz bir saygıları var. Aynen. Yani işin içine Atatürk dediğinizde farklı oluyor. Hatta şu an tam hatırlamıyorum ama muhtemelen Kayseri'ydi. Kayseri'de bir lokantada yemek yedik. Çıktık hesap ödeyecektik. Abi ödendi dedi. Nasıl olur dedik. Tamam abi sizin formalar ödedi dedi. Yani Aynen bu da ayrı bir. evet almadılar hesap almadılar bizden. Yani balık restoranında yemek yedik ve bizden ücret almadılar. Bu gerçekten insanların o işte şeyi o ruhani veya o şeyde size yansıyor. Bunu bir bisiklet turundan, anı bisiklet turundan ziyade artık bir görev gibi yapmaya başlıyorsunuz. Yani o formayı taşımanın bir gururu olmaya başlıyor. Çok güzeldi. Çok duygulandırdı bizi. Evet. Çok teşekkür ediyoruz deneyimlerinizi paylaştığınız için. Sağ olun. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. 3 dakikalık bir süresi kalmış Zoom'un. İsterseniz kapatıp tekrar başlayabiliriz. Tekrar bir 40 dakikalık zaman olmuş olur. Öyle yapalım mı? Kapatalım. Sonra tekrar aynı linkten tekrar girebilir miyiz? Rica Olur. etsem. Olur. Tabii ki. Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O zaman tekrar giriyoruz. Şimdi ayrılıp aynı linkten tekrar bağlanabiliriz. Sanırım herkes katılabildi. Devam edebiliriz. Feridun Hocam yine sözü size bıraksam olur mu? Olur. Bu turda biz öncelikle hem valilikleri hem belediyeleri yazmıştık. Tabii Atatürk konusunda çok ilgili olanlar da var, olmayanlar da oldu. Onlar hani çok fazla da kimseye niye destek vermiyorsun, katılmıyorsun demedik. Tabii Türkiye'de bisiklet deyince şu da var. Herkes yarış odaklı düşünüyor. Biz yarışçı değiliz. Bu anlamda kendi bisiklet federasyonumuza da bir davet gönderdiğimizde yarış olmayınca tabii biraz daha arka planda kalıyor. Bunun olmasını hani çok istemiyorum. Biz ulaşımcıyız. Yani ulaşımla bisikleti bağdaştırıyoruz. Ama tabii bizim ülkemizde bisiklet sadece yarışla anılıyor. Yarışa özel hazırlanırsınız, vücudunuzu hazırlarsınız.
Akıl sağlığınızı hazırlarsınız, mental olarak da hazırlanırsınız, ruhsal olarak hazırlanırsınız ama iyi ekipmanlarla biz her gün bisiklet kullanmasına, o yüzden SYK çalışmalarına destek veriyoruz. Yani bizim öğrencilerimizden 40 bini geçkin, 44 bin kadar öğrencimiz var Sürdürülebilir Yeşil Kampüs'te. Bu tabii ilk yapılan 100. yılı bekledik. 2 senedir arşiv notlarını raporlayıp da bu dönemi bekledik. Aslında yaz döneminde yapıp bütün güzergahı yaz döneminde tamamlamak istiyorduk. Anadolu bizim bölgelerimiz kadar yoğun bölge değil aslında. Ankara'dan çıktıktan sonra biliyorsunuz yaz dönemi herkes bizim bölgelerimize batıya yığılıyor tatil bölgelerine. O yüzden İç Anadolu biraz daha bu anlamda bisiklet kullanımı bakımından rahat denebilir. Tabii elbette biraz daha böyle farklı elbiselerle, bisiklet elbisesiyle gittiğiniz zaman da dikkat çekiyor. Kimisi buna tepki de gösteriyor, kimisi sıcakta karşılıyor. Bunların hepsini yolda e, karşımıza çıkıyor. Ama anlamı her gittiğimiz yerde Kayseri'de olsun, Kırıkkale'de olsun, Kırşehir'de olsun, bizim gördüğümüz yerlerde işte arkadaşlarımız Sivas'a gittiler. Önemli olan Cumhuriyet döneminde bisiklet takımının ve Atatürk'ün Cumhuriyeti kurarken, daha sonrasında ülkemizin yapılanmasını sağlarken, temellerini atarken, 100 yılın başlangıcı olan dönemlerden itibaren yapılan çalışmaları ve uğranan yerleri, bir Sivas Kongresi'nin binası, halka hitap ettiği bir ofis, bir mekanın ziyaret edilmesi. Biz bunlara bakarak gittik. Bunları bulmak isteyerek gittik. O yüzden yereldeki sivil toplum örgütleriyle buluştuk daha çok. Burada ben Kırıkkale'den Kırıkkale Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'ne hem de Kayseri'de Mehmet Lüzumlar Bey'i de desteklerinden, Çankırı'da Hasan Bey'in söylediği gibi 18 vites bisiklet ekibini de derneğini de yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Özellikle her şehrin giriş çıkışında emniyet görevlileri ve jandarma bir ihtiyacınız var mı diye bizi araması da bu işin biraz daha güzelliği oldu. Hemen sizi nereye gidecekseniz eskort edelim. Arkanızdan, önünüzden eskort yapalım şeklinde bir destek oldu. Tabii buna bizim aslında çok ihtiyacımız yok ama bazen onlarla beraber gitmek de avantaj oluyor. Yolu daha rahat buluyoruz. Merkezdeki yolu Atatürk anıtlarını daha rahat buluyoruz. Güzel bir arşivimiz oldu. Bunu belki bir fotoğraf sergisine de dönüştürebiliriz. Hasan ve Filiz güzel fotoğraflarını seçtiler 50 kadar. Belki Sürdürülebilir Yeşil Kampüs'te bunu biraz daha bisikletli turizmi geliştirecek şekilde de yapabiliriz. Seneye yaz dönemine denk getirebilirsek farklı bir olumsuz şartla karşılaşmazsak eğer seçimi de atlattıktan sonra Nisan seçimlerini atlattıktan sonra ikinci rotayı da yapmak için biraz daha detaylı ve erken yazışmalara başlayacağız. Bu sene de erken başladık ama tabii Şubat'ta herkes 3 ay 4 ay durdu. Biz de durduk. Hiçbir şey yapmak istemedik. Öğrencilerimize yöneldik biraz. Mayıs'taki seçimleri de atlatalım derken Eylül'e sarmış oldu. Eylül'de de Avrupa Hareketlilik Haftası'nı şehrini keşfet konseptini kullanarak yapmış olduk. Ankara'da da tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu, onlar da biz, onların üyesiyiz. Onlar da güzel bir ekiple bu işe destek verdiler. Ben Hasan anlatırken biraz da fotoğrafları paylaşmak istedim o yüzden. Eğer burada gönlü olan biz buraya da bir şeyler katabiliriz diyen genç üyelerimiz olursa bu videoyu seyrettikten sonra da bu kayıtları seyrettikten sonra da katılmak isterlerse planlama aşamasında katılmak isterlerse de elbette kapılarımız her türlü hem ofis desteğine hem de sahadaki tur desteğine açık olacaktır. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkürler Adnan Hocam hocam. el Adnan kaldırdı. hocam da evet el kaldırmış. Onun da söyleyecekleri var sanırım. Buyurun Adnan hocam. Tekrar merhaba. Şimdi şu parmağı indireyim, nasıl indireceğim? Neyse sonra indiririz. Sanırım Yapabiliriz abi. sanırım bu kısmı özetledik gibi ben biraz araya girmiş gibi olacağım ama şimdi sürdürülebilirlik açısından bir önerim var benim Sürdürülebilir Yeşil Kampüs birimine. Kış döneminde
Bizim şimdi Enerji Verimliliği ve Çevre Koruma Derneği olarak Gülağızı'nda bir bisikletli konuk evimiz var. Gülazım. Burada evet, aynı zamanda derneğimizin de ofisi. Biz burada küçücük bir odada uzun yol bisiklet yolculuğu yapan çoğunluğu yabancılara, Türkler de oluyor zaman zaman ama yabancılara ücretsiz konaklama imkanı sağlıyoruz. Bu valilik tarafından tahsis edildi bu mekan bize. Menteşe Belediyesi burayı tefriş etti. Duşu var, tuvaleti var, minik mutfağı var, bir ranzası var. İhtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını giderebiliyorlar orada. Hatta bu akşam da üç misafirimiz geliyor. Bir tanesi, ikisi Norveçli, bir Avusturyalı genç bisikletliler geliyorlar. Zaman zaman bu gelen misafirlerimizi üniversitemizin öğrencileriyle buluşturabiliriz. Sürdürülebilirlik dendiğinde e, nedir olay? Buna iyi bir ışık tutacağını biz düşünüyoruz. Zaman zaman ben fakültede götürüyorum, sınıflara misafir ediyorum ama böyle SYK bünyesinde bir etkinliğe dönüştürebiliriz bunu. Çocukların zihninde sanıyorum güzel pencereler açmaya vesile oluyor. Yani sürdürülebilir ulaşım dendiğinde en sürdürülebilir olanı bisiklet çünkü. Ve bunun örneklerini canlı gösteriyoruz çocuklara. Şimdi 15 gün evvel misafir ettiğimiz bir çiftimiz, Avusturyalı çiftimiz. Buradan İstanbul'a gittiler. Nepal'e doğru yolculuk yapıyorlar. Efendim, Kanadalı bir çift ailemiz var. 4 kişilik bir aile, 2 oğullarıyla beraber. İstanbul'dalar. Buradan Uzak Asya'ya uçuyorlar. Orada bir 6.000 kilometrelik rotaları var. Bisikletle yapacaklar gibi gibi birçok örnekler var. Canlı olarak bunları bir araya getirmek isteriz öğrencilerimizle. Harika olur. Hocam belki bu aşamada size katılabilecek olan ya katılmak isteyecek olan öğrencilerimiz için de bilgi verebilir misiniz? Nasıl size ulaşabilirler? Nasıl size katılabilirler? Ne gerekiyor? Neye sahip olmaları gerekiyor? Mesela bir bisikletlerinin olması yeterli mi? Hani bize bu konuda da biraz bilgi verebilir misiniz? Orada sözü hocama verelim, Ferdin hocama verelim. Evet, şimdi yani 1300 kilometre deyince çok gibi görünüyor ama Adnan Hocam'ın bahsedince ben ekranı açtım. Bir fotoğraf görüyorsunuz, herhalde sizde var. Ekranda görebiliyor mu herkes? Evet, evet görünüyor Adnan hocam. Hocam'ın bahsettiği bu ekip, bakın o kadar ilginç ki bu kırmızılı benim sağımda, ekrana bakma sağımda hemen arkasındaki hanımefendi bir iş kadını, Kanadalı. Quebec'ten geliyorlar. Karşısındaki eşi, hemen yanındaki de 2 tane oğlu ve bir kızları var. Yasemin Hanım, düşünebiliyor musunuz? Hayat çok kısa ve Evet. biz hayatımızda sırf işe boğulduk diye 1 sene ara veriyorlar işlerine ve çocuklar 3 çocuğun okulunda. 19 yaşında bir kız, 17 yaşında bir erkek, 14 yaşında kardeşi. 3 çocuk, anne babası hayatlarına 1 sene ara veriyorlar. Ağustos 2024'e kadar. Üç İnanılmaz bir çocukla, deneyim. 3 kıta. Projenin adı bu. 5500 kilometre yaptılar. Muğla'da misafir ettik. Tabii akşam böyle bir şeyler atıştırırken, bir şeyler ikram ederken ya dedik, bu deneyimlerinizi paylaşın. Çünkü bir aile, düşünebiliyor musunuz? Bir aile 6000 kilometre sonra Muğla'ya geliyor. Amerika'da Portekiz'den, Lizbon'dan İstanbul'a kadar, Muğla'ya kadar pedal çeviriyor. 6000 kilometre. Şimdi bizim turu düşünüyorsunuz. Atatürk Bisiklet Turu 1300 kilometre. Evet. Hani yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. İşte örneği de var. İşte Adnan Hocam'ın söylediği gibi önceki hafta, bugün gelen misafirlerimiz var. Nepal'e giden, işte Güney Kore'ye giden. Buradan 81 yaşında bir hanımefendi geçti, Mısır'a gitti. Artık şu arabaların egemenliğine, işgaline son verelim diye COP toplantısına katıldı. İklim kriziyle ilgili zirveye katıldı. İsveç'ten çıkıyor bir hanımefendi, tek başına tek bisikletle Mısır'a gidiyor. Bu ekip de hayatlarına 1 sene ara vermişler. Yani bunları biz SYK'nın bünyesinde de yapabiliriz. Öğrencilere bu tür kampanyalarda hızlı gelişiyor bunlar. Yani insanlar bir an önce durmak istemiyorlar. Yani biz de yoldayken, Muğla'dan Brüksel'e giderken yolda çok fazla durmak istemeyiz. Hemen dinlenelim, çünkü 24 saatimiz var. Uyumamız, pedal çevirmemiz, dinlenmemiz gerekiyor. Vücudumuzun ihtiyacı bu. Bu sırada çok fazla durduğunuz zaman hantallaşılıyor. Yeni katılacak çocuklar için, gençler için, yetişkinler için dilerseniz projenin adı Bike Experience olsun.
bisiklet deneyimi. Bize bir şey sormak isteyenlerle biz fiziksel olarak toplanmak istiyoruz. Hatta bunun Tamam, ilk harika. deneyimini 29'unda yarından sonra Maviçatı'da yapacağız saat 9.30'da. Gençlerden varsa sizden de görüş alışverişi yapacağız. Benim rektörlük kapsamında gönüllülük çalışmaları dersim var. Proje geliştirme dersim var. Adnan Hocam orada olacak. Hasan uygunsanız siz de buyurun gelin 29'unda yarından sonra. Gençlere biz deneyimlerimizi anlatıp biz anlatıyoruz ama siz ne istiyorsunuz diye bunları onlardan dinleyeceğiz. 20 genç lazım bize ama 50 de olalım, 60 da olalım hiç önemli değil. Mavi Çatı'ya saat 9.30'da sabah şu anda vize dönemi ama vize dönemi bitti. Belki öğrenciler memleketlerine gitmişlerdir. Ama siz ulaşabildiğiniz genç ya da araştırma göre olur, yüksek lisans öğrencisi olur. 4-5 kişi gelse, 8-10 kişi bile gelse bizim için bir avantajdır. Biz onlara ulaşalım, biz yaptığımızı anlatalım. Onlara biz bir kapı aralayabiliriz sadece. Oradan Evet. ileri gitmek kendilerine ait. Hı hı. Biz Gülağızı Dernek Ofisi'nde bunu sosyal sorumluluk, toplumsal faydaya dönüştürmek için bunları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Tabii naçizane bazı uluslararası sertifikaları da alıp cebimize koyduk. İşte Eurovelo olsun, bisiklet politikaları eylem planı hazırlığı olsun. Ben aynı zamanda Birleşmiş Milletler'de de, Cenevre'de de bisiklet uzmanı olarak bisiklet master planına destek veriyoruz. Bu çalışmalarda biz bir şeyler aralarız. Öğrenciler ne kadar gitmek istiyorlarsa biz onları e, doyuracak şekilde bilgilerimizi paylaşırız. İlk Tamam. toplantımızı çarşamba günü 29'unda yapacağız. Ben İsmet Bey'e de bilgi göndereceğim. Az sonra bu toplantıdan sonra öğrenci topluluklarından da gelen olsun. SYK da bildirmiş olalım. Siz de eğer bunu söylerseniz gençlerle bir araya gelmek şeklinde projenin adı zaten gençlik projesi. Connect, Act, Youth diye. Daha sonrasında da Adnan Hocam bunları Ankara'daki 15 ülke toplantısında da sunacak. Ama ilk bağlantı yerimiz ilgili olan sırf bisiklet değil. Yani gençlerin ihtiyacı nedir diye biz onları duymak istiyoruz. Biz Evet. anlatıyoruz ama ne kadar anlaşılıyor? Mavi Çatı'da saat 9.30'da 11 arasında gençlerle buluşacağız. Ayın 29'unda. İlgili olanlar varsa genç arkadaşlardan da olabilir, deneyimli arkadaşlardan da olabilir. E, Görüş alışverişi yapıp onları dinleyeceğiz, raporlayacağız. İlk aşama bu olabilir. Sonrasında tabii turculuğu öğrenmek istiyorum diyenlerle de belki rutin bir, 2 haftada bir bike experience şeklinde bir toplantı gününe, bir atölye çalışmasına bunu dönüştürebiliriz SYK adına. Teşekkürler. Bir katkıda Çok bulunmak güzel bir istiyorum. öneri hocam. Gerçekten biz de notumuzu aldık hemen bununla ilgili. Hem öğrencilerle buluşma ve birlikte planlar yapma konusunda hem de 29'undaki toplantı konusunda biz de duyurularımızı mutlaka yapacağız. Hasan Bey buyurun lütfen. Ee, Bizim de Dalaman'da gerek gençler gerek bisiklete binen diğer arkadaşlarımızın işte uzun turculukla ilgili bazı soruları oluyor. Bu sorulardan en yoğun gelen bize en çok yoğun gelen sorulardan bir tanesi ya işte sizin tuzunuz kuru, emeklisiniz, cebinizde paranız var, geziyorsunuz. E, Hocamın yapacağı toplantıya katılamayabilirim ama genellikle gençlerin kafasında böyle bir duygu var. Uzun tur bisikletçiliği İnanın çok masrafsız bir olay. Neredeyse hiç masraf etmeden yani günlük zaten yiyeceklerinizi evde de yiyeceksiniz, orada da yiyeceksiniz. Onun dışında eğer çadırlı devam ediyorsanız çok cüzi bir rakamla Türkiye'yi veya dünyayı gezme imkanınız var. Bunun gençlere özellikle aktarılmasını istiyorum. Feridun Hocam. Evet, Evet. bu mesela hocam burada merak ettiğim bir şey var. Gittiğiniz yerlerde konaklıyorsunuz muhtemelen değil mi? Yani gece Evet. yolculuğu yapmıyorsunuz doğal olarak. Bu konaklamalarınızı nasıl idare ediyorsunuz? Yani bu Gülağızı'ndaki konaklama seçeneği çok pozitif bir şey. Bunu başka yerlerde de bulabiliyor musunuz? Evet, bunda benzer yerler var ama Gülağızı'ndaki biz en eski çevre dostu ulaşım çalışan sivil toplum örgütüyüz aslında. 2007 yılında kurulduk Muğla merkezi olarak. Buna benzer yerler var. Warm Showers diye bisikletçilerin birbirlerini ağırladıkları bir organizasyon var. Couchsurfing diye bir network var. Burada tabii kimisi olumlu yaklaşıyor, kimisi olumsuz yaklaşıyor, kimisi e, seçici davranmaya çalışıyor, kimisi müsait olmayabiliyor.
Ama biz bisikletçi konuk evimizde, daha önceden evimizde ağırladıklarımız bisikletçi konuk evinde bu yeri bize tahsis ettikten sonra hem belediye başkanı hem de muhtarımız valiye de bildirmiştik o dönemin valiliğine. 5-6 sene önceki valisine bildirdiğimizde Sayın Belediye Başkanımız da içindeki bütün tefrişatını, temizliğini, mutfağını, banyosunu, tuvaletini komple baştan yaptılar. Küçük bir mekan. Buna benzer Bursa'da Nilüfer Belediyesi'nin bir örneği var. Tekirdağ'da Lüleburgaz Bisiklet Akademisi var. Bizden daha büyük bir yer. Aslında her Kırklareli. belediyenin bununla ilgili memuru olan, görevlisi olan bir yer yapıyorsa Türkiye'de inanın diğer yerlere göre daha fazla bisiklet kullanımını teşvik edecek çalışma yapılır. Sırf bisiklet yolu yapmak elbette önemli. Sırf bisiklet yolu yapmanın yanında kampanyalarla da bunu özendirmek gerekiyor. İşte o kadar kilometre nasıl yapacağız dediğiniz zaman da küçük bir hazırlıkla, bir aylık bir hazırlıkla uzun bir tura çıkacağınız zaman işinizi kolaylaştırmış oluyorsunuz. Bu tarz yerler var ama gelişmesi lazım. Bisikletçiler kendi aralarında bir network aracılığıyla da konaklamalarını sağlıyorlar. Tabii her ülkenin şartları farklı, bakış açısı farklı. Bazen ülkeler arası da çekinceler olabiliyor. Bunların hiçbirine takılmadan illaki bir yer buluyorsunuz. Hiç yoksa biz benzin istasyonlarını önemsiyoruz, mezarlıkları önemsiyoruz. Muğla'dan Brüksel'e giderken 40 gün çadırda kaldık. Altan Hocam yine söz istiyor. Buyurun. Hocam e, sen bahsetmişsindir mutlaka ama ben kaçırdım. Yine de tekrar olsun istiyorum. Atatürk Bisiklet Turu'nun hayata geçirilmesinde bize büyük desteği olan Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu, bizim de kurucu üyesi olduğumuz bir federasyon. Aslında ülkemizde bir boşluğu dolduran bir federasyon. E, Bu Atatürk Bisiklet Turu'na da önemli katkılar sağlamışlardı. Onları da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Federasyon Başkanımız Murat Yumurtaş olmak üzere birçok arkadaşımız Ankara'da ve güzergahta bize destek olmuşlardı. Bir kez daha adlarını analım istedim. Teşekkürler. Ekrandaki resimde de Özcan Hanım 1928'de yapılan bisiklet turunun başındaki o zaman yüzbaşı Danış Karabelen Paşa'nın kızı. TRT'den emekli, Erzurum TRT'den emekli. 2013 senesinde Erzurum'daki Bisikletli Yaşam Çalıştayı'na geldi. Atatürk Üniversitesi ve Uzundere Belediyesi ile beraber yapmıştık. 10 yabancı davet etmiştik. Bir yerel kalkınma projesiydi. Çoruh Vadisi'nde bisikletli yaşam. Bunlar tabii güzel işler. Özcan Hanım sağ olsun 23 yaşında, öyle söyleyeyim ben 23 doğumlu, 23 yaşındayım ben diyor. Bir Cumhuriyet kadını olarak Ankara'ya geldiğinde bizim bayrağımızı, stat bayrağımızı verdi. Keçiören Belediyesi de bu açılışta yoğun destek verdi bize. Sağ olsunlar Kırıkkale Bisiklet ve Doğa Sporları, Kayseri'deki Bisiklet Derneğimiz, Çankırı'daki Bisiklet Derneği, diğer yerlerdeki tüm arkadaşlar güzel bir harmanla çoğu yerden aslında destek aldık. Alamadığımız yerlere de canı sağ olsun bir dahaki sefere bizim eksiklerimiz varsa onları giderip daha erken sizle irtibat kuracağız diye söyledik. Şimdiki hazırlıklarımız 1929 senesinde yapılan Ankara'nın batı tarafındaki rotayı hazırlamaya çalışacağız. O da yaklaşık 2000 kilometre. Yaza denk getirebilirsek biz bütün hepsine katılacağız. Çünkü tadı damağımızda kaldı. Hasan'la Filiz biraz bal sürdüler ağzımızda. Ondan sonra kendileri Kırşehir'den sonra devam ettiler. O güzellikleri onlar gördü. Çok istememize rağmen katılamadık. Kıskandık yani onları. Çok kıskandık. Yol üzerinde bir de şeyi merak ediyorum. Atatürk'le ilgili öğrendiğiniz ya da ziyaret ettiğiniz, daha önceden bilmediğiniz yerler var mıydı? Yani rotanıza bu tür yerleri de dahil ettiğinizi söylemiştiniz çünkü. Kırşehir'deydi yanlış hatırlamıyorsam ya da Kırıkkale'de, Keskin'de olabilir. Biz aslında Atatürk Anıtı'na gittik. Biraz da bir internetten baktığımızda orada Kırşehir'de yanlış hatırlamıyorsam bize bir yer tarif ettiler. Neşet Ertaş anma törenlerine denk geliyordu. Belediyenin yerine gittik.
Dediler Atatürk buraya geldiğinde halka seslendiği bir yer var. Biz hemen o anıtın olduğu yere gittik. Orası bahçe yapılmış ve Neşet Ertaş'ın evinin yan tarafındaydı. Gazi Orada Parkı. Gazi Parkı. Orada Atatürk ziyaret ettiğinde Anadolu'da işte o milli mücadele, Kuvayi Milliye ruhunu biraz daha böyle devam ettirmek için, gençleri biraz desteklemek için, Cumhuriyet'in kurulmasında yaptığı planları anlatmak için orası benim hoşuma gitti aslında ama tabii daha sonrasında hani Sivas Kongresi'ni hepimiz biliyoruz. Ama diğer taraf internette baktığımızda çıkmamıştı. Biz dedik Kırşehir'de önce bir ben Kırşehir'de ilk görev yerim olduğu için oradaki bir okuluma gittim. Sonrasında Atatürk Anıtı'nda e, Hocam bir biraz de böyle orada Gazi fotoğraf Parkı'nda çekildik. Gazi Parkı'nda bir sürü bisikletli çocuk da gelince çok hoş bir fotoğraf şey olmuştu böyle hani beraber Evet. fotoğraf çektirmiştik. Onları anlatmıştık. Çocukların zihnine dokunmak çok daha anlamlı, Onun çok yeri daha ayrı güzel. tabii. Evet. Evet, Değil mi? Yani çocuklar için hani zaten bisiklet çok keyifli bir araç oluyor. Ama hani bunu yetişkinlikte de devam ettirebileceklerini görmeleri de evet. çok güzel bir vizyon olmuş bence de. Emeklerinize sağlık hocalarım. Eğer paylaşmak istediğiniz başka şeyler varsa elbette sizindir. Benim sorularım şimdilik bu kadar. Belki katılan misafirlerimizden de soruları olanlar olabilir. İsterseniz sizler de sohbet ekranına yazabilirsiniz. Oradan hocalarımıza sorularınızı iletebiliriz. Ben gerçekten benim için çok heveslendirici, çok teşvik edici bir sohbet oldu. Hepinize katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bisiklet binmeye başlayacağım diyorsanız Yasemin Hanım yani organizasyona biz hazırız. Ben hobi olarak devam ediyorum. Kendime hiç o Tamam. kadar güvenim yok. Ben zorlu koşullara çok gelemiyorum ama bilmiyorum neden olmasın diye Hocam Yok, gerçekten bu küçük küçük düşünüyorum. böyle minik Yani turlar yaparız. özellikle 1929 rotası bana çok gerçekten çok motive edici oldu. Yani umarım ben de katılabilirim aranıza. hocam bölümsel olarak bile katılmanız önemlidir. Şimdi biz Kopenhag'dan Viyana'ya olan bisiklet turunu yaparken Avrupa Birliği destekli bir projeydi. İSKA ile beraber yaptık Spor Kültür Birliği ile. O zaman 22 yaşında genç bir kız, Ula'nın gelini, Estonyalı Ula'da bir gençle evlenmişler. Bize ulaştılar. Biz de katılmak istiyoruz. Çalışmalar şudur budur burada konuştuğumuz gibi. Böyle bir tura katılmak için ne yapacağım? 2000 kilometre. Dedik öncesinde bir ay boyunca günde 25-30 kilometre yol yap. Ula'dan her gün Muğla'ya gitti geldi. Çok Bakın iyi. 600-700 kilometre pedal çevirdi. Yolda zor yakaladık. İlk kez uzun yol bisiklet turuna çıkan, ilk kez çadır deneyimi olan bir genç kız. Yani ben zorluklara dayanamıyorum gibi düşünmeyin. Çünkü muhakkak münasip yerleriniz ağrıyor. Bazı yerleriniz, kollarınız, bacaklarınız ilk aşamada biraz alışmaya çalışıyor. Kas yapınız alışmaya çalışıyor ama bir hafta sonra o kaliteli uyku, Hı hı. kafanızın rahat olması, etrafta daha çok e, yeşilliktir, doğal ortamdır görüyor olmanız, eşyanızı değerli toplu yapabiliyor olmanız size bir düzen, bir intizam, bir disiplin kazandırıyor. Bisikletçiler hem iyi bir kampçıdır, hem mekanikçidir, hem aşçıdır, hem de sorun çözücüdür. Yani yolda bunları test etme imkanınız oluyor. Elbette ilk aşamada bazı zorlukları oluyor, bazı olumsuz deneyimler de yaşanabilir. Yani bunun garantisini kimse veremez. Ama biz yolda bunları çözerek gidiyoruz. Ne kadar ofiste planlasak bile uzun yola çıkmadan önce plan yapsak bile %90'da ofiste çözeriz, %10 sahada karşımıza ne çıkacak kısmı ile ilgilidir. Polonya'dan geçerken bir okul öğretmeni telefon etti. Adnan hocam hatırlarsın Slovakya-Polonya arası diye yanlış hatırlamıyorsam 7 kişiyiz. 3000 kilometre yol yapmışız. Sabah da onları göreceğiz diye gidiyoruz. Çocuklar sizi çok merak ediyor. Bakın çocuklar dil bilmiyor. Slovak. Ya Polonya'da olabilir. İngilizce de bilmiyorlar. Sadece öğretmenleri ya sizi görsünler yeter diyor. 30 kişilik bir okul ülkenin sınırına geldi. Ve Çok bizle güzel. 15-20 dakika bir tanesi susamışızdır diye küçük bir meyve suyu parası ona yetmiş. Bir tanesi bir Ah, bisküvit kıyamam. paketi aldı ve onu hediye etti. Düşünebiliyor musunuz? Yani geldi ya işte bu bisikletin şurası nasıl burası nasıl diye sorabildiği kadar anlıyoruz. Yani bir şeyler söylüyor ama ağzından kelimeler çıkıyor anlamadığımız kelimeler çıkıyor. Ne sormak istediğini anlıyoruz. Denemek istiyorum diyor. İşte fren şöyle mi diyor, şurası böyle mi, vitesleri böyle mi diye.
Onlar çok güzel hatıralar. Bunlar da oluyor yolun üzerinde. Sadece biz haldır haldır yarışarak gitmiyoruz. Bir de O yüzden tabii çok vücudunuzu tanımaya bir fırsat verin. evet, bir de çok ciddi bir topluluk duygusuna sahipsiniz gördüğüm kadarıyla. O da çok önemli aslında, değil mi? Böyle bir bağlılık da oluşuyor sanırım grup içerisinde. Tabii 7-24 berabersiniz. Yani özelinizi biliyorsunuz artık. Zaten uzun yol bisiklet turculuğu ekip olanlarda ya iyi bir arkadaşlık ya da ayrılık getirirmiş. Ya umarım iyi bir arkadaşlık getiriyordur. Çünkü ben Hasan Bey'den ve Filiz Hanım'dan bunu görüyorum. Daha da uzun süreli birliktelikleri olsun inşallah. Bence çok keyifli bir sohbetti. 4 Aralık'ta yeniden birlikte olacağız. Şimdilik teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için. Gerçekten çok anlamlı bir işe imza atmışsınız. 1928'deki o arşivi bulmak ayrı bir iş, ayrı bir proje. Sonra bu rotayı tekrar oluşturup bu rotayı takip etmek çok ayrı bir deneyim, proje ve keyif. Bana çok şey kattınız. Eminim dinleyen öğrencilerimize de çok çok faydalı, çok vizyon verici bir konuşma oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar. Ben bir son söz söyleyeyim. Lütfen. 1928 yılında bu bisiklet turunu yapan Danış Karabelen Paşa, Everest'te ilk çıkan insan kadar değer görmeli bu ülkede. Ya da Güney Kutbu'nu keşfeden işte Kaptan Scott kadar değer görmeli. Bugün bile biz bunu yaparken bazı zorluklarını yaşadık. İşte hocam bilir, soğuk algınlığından dolayı sabah serum takıldı, öğlen yola çıktık. Hiç önemli değil ama o dönem bunu yapmış olmaları inanılmaz bir şey. Yani Evet, bunu kesinlikle. gençlerin gerçekten çok iyi algılamaları lazım. Bir bisiklete bindik, 40-50 kilometre gitsinler, ne dediklerimi anlayacaklardır. Bunu 1928 deneyimiyle düşünmelerini tavsiye ediyorum. Evet. Evet, her şey için teşekkür ettik. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Hepinize Feridun hocamın başta onun adına hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Biz Tekrar teşekkür görüşmek ederiz. dileğiyle diyelim o zaman. Hoşça kalın. Teşekkürler. Hoşça kalın.